mémé jegég gati, no. Mara tawang mémén nyainé jegég? Uli dija mémé? Biasalah. Uli ngalih salon, Dék. Men beli kadén suba ngelah salon. Éngkén nyai ngalih salon buin? Sing salon speaker, Beli. Salon kecantikan. Tuh di salon kecantikan adi penyalatik kéto kapan ini. Seken seni. Maboya gati nyai. Tuh tingalin goban nyainé. Karena bodo-bodoan mara uli salon. Alisné tebel kéto cara Sinchan. Ancian bibihné cara mara suud gancal nyawan. Beli lebih demen ningalin nyai sing mapayas, lebih natural. Né tingalin kadél panak nyainé. Sing mapayas gén jegég. Sing cara nyai. Raras biu kayu. Apa madan kéto? Mararas tusing payu.